Kərbit mişmi vədbin qəs kiçkim, kərbit mişmi vədbin qəs rəqəzəmimə, kərbit mişmi atiyamın vədbin. Xuziş xirə qaxı dirə əs kiçkinə bəmə və əs qırıq bəmə. Əvər əstəyət kiçkəkinə əmri və həvdə sal əbu min hən artı, həkum əstəyət və xandin dilim min hıcıyə. Dümahi ki psiyarə mətkət ul bərsi vəkid gər yel dəf min qo bibinid. Lüvi hiviyyə, dbəjid buçi, buçi ağız həkü əzil bərqo dikə tərastım. Kərbet mişmi atiyamın vədbin, kərbet mişmi vədbin ku əs keçkim. Əzda xazit xubu xudirat, helim u psiyara vidkəm ud bəjim xuziş xeyrəka xudirat əs nədaba məkəçdə əzdaba məkur. Çünki kur civaki mədə pətir mafet həyn, pətir qədru bəhay dəni. Əv dərəcə ekə və əm dərəcə duynə. Xələti acib kət xələtiyyət vi husadəhi nəbər zəkirin anqunay təssiz ədən. Bəz daimən təbələ xud ilməraqən və ulnişamədən və bəcən xələti xələti atəb və qədr və nəxuşi və zulm ləməbəhi təkirin. Əm nəvirin bağvin, əm nəvirin dəvi xudəkən, əm nəvirin bəcən və kəsi zulm ləməkir, və kəsi qədr ləməkir, və kəsi dvəd zulm ləməbkət, və kəsi dvəd qədr ləməbkətən. Çünki gəlmə qüti əm zanin. Dəb bəcən tü dərəvat kəy, tü rəsna kəy, rəgə zəyniriyə dərəstə, tü dərəvat kəy, buçi, buçi. Bərsəvə mən əvəd cana mən. Kəlturi və məjuy və cəvaki jənək vəstənd. Jənək kəm yadana, fəşərə qamazın yadana əsər jənki. Bu hər zəlamək nə qəqəyə xubdə təvidiyə min və qəhəvilmin. Əzda xaçdətkən bu xatıra xudə və Peyğəmbərə bəssə. Bəssə həvəcnik vəstənd. Bəssə diyar əşrəstəyid və keçkə çəndə hatıyə vəstəndin. Çənd ditnə qaxusa əni jənik yadidi pəkəmati, çənd jənik yadidi əzəbə xari və zulmələ hatıyə kirin. Hətta bəhət və bəşətən keçkə qəhəvdə salivan rəstə bin vəsitən. Bəssə. Bəsə həvə jənik vəstənd. Tümrü vəki başnə bi əgər tü xuşu və bəqəl tər bətəni. Və bəqəl bətəni. Əgər tü mafəvi bəxuy, mafəvi bərzəkə, yan mafəvi nədəyə. Tümrü vəki başnə dərkəvi, zəlaməki başnə dərkəvi, peşçavi cəvaki. Və dərkəvici xudi hazirə. Mürüvayəti vəcdan kanəyə. Bəsə həvə jənik vəstənd, məçiş həvə nəvətən, əmdəcək kəsi nini. Bəsə gərəngiyəb jənki nədən, mafəyə nədəni, bəsə. Əvə bdəhan sələ, kəltur və cəvək və hində ərf və ədət et səqət və hızr və bir et kəvən və həstəd dətəmək və əm məsibəynə, və əm balayn əlsər, və əm şərmin. Qo əm əybin, qo əm qərçinahin, qo əm bəz bu malı və əyal dürüst kərni və inani və paqış kərni və madbəxid başin, qo əm pnif əqlin, qo məşyan nina, qo əm tkəmin. Qo çənabi tü bəji, çənabi tü bəkəyə, çənabi tü səbrin yəxarə, çənabi tü filan cilki bəkəyə, çənabi pşiyə dərə, çənabi tbə, çənabi filan ərdi şülkəyə. Bəssə, bəssə həvə jənik vəstənd, həvə tədmir və təfliş kər, dil və dərun həvə bu nəhələn. Bəssə. Əfhəzr və bir və ərf və ədət etkəvən və yətsəqət həmi bərnamıcın. Bərnamıcı və filtərin, sərimədə, hatinə, bərməcəkirin. و حتی نو کم سر هنده چینو باوریامه بوان فلتراتیتو وان برمجاتیتن گو اوه درسته گو اوه راستیه تو حزب ظلامین یا خوناکه اگر تو بیجی از پترم درجه ایکمه و درجه کیمه یان قطی یان پشچاویت خلکی کیم بکه اوه نه ظلامینیه Gəli kiçka, jinka, əziz etmən, qoy xub dənəmin. Meyati çıştəki cüvanə, kiçbun,
جنبون تشتاكي جوانا باورش مبكان. حكم قوتي اواف هزرو بيرا همي فلتر و بار ما جانا تساري مادا خازن كرينو و تساري مادا چاندين كو چه باوري و راستي بونا دنيا دا و گردوني دا چه تشتي درست و خلط نينا ام رو و ام انسان وی تشتی دست نشاند که اینو بریار السردین که آیف تشتی خلطه یان درسته ام درست درست دانین و خلط خلط دانی و برو واجی جار جان تو شانازی بخوبه تو کچی تو جنی تو می چه عیب لفمنینه ابد چه عیب لفمنینه چه شرم لفمنینه چه گیم و کاسی لفمنینن ام درستین چه خلطی لفمنینن عیب دفمنینه جواک عیباب موکری رگزینر عیباب موکری کلتوری و عرف و عادت اتساقت هندک شوانه یاب موکری و موکری الاسقاق و ام مصیبین و ام عیبین ام عیبنینی شانازی بخوبه برقودی که پراسته اف عیبه هم یب موکرین الاسقه بو مصلحت آخو بو برجواندی آخو بو خوشی آخو تراستی دا چه عیب المانینه و وید کم پیاما من گشتی بی تتا و تو تی گشت بی برسوا من بوتا جان بو هر کسی که کچکه که جنکه که می کو شانازی اپ میاتی ها خوب کتن خوجوان کت بر خوراب چیتن بری همی چشتی ناخ خوب پاقش کتن خوجوان هزرو بیرت سقط رزگار بکتن اوی چراستی بونه.